Ano bo bukha, ang bo dui tin bar bukha borokno. Acha, acha. To bujagwi tongliya, ba siniya borok se hinkhe ba, borok bo phaiya, ringwi bo phaiya, koisa phaiya. Ekjon phano phaiya, gari se thang phaiya line o. Bokhorok bo kitingwi tongo, sai bo tongo, thwi bo thakya. Oroni thwi bo thakya, pura 2 din lagada. Oro chwng tong phaimani khe 1 year kha. 1 year, acha. Sari noita, 9:40. Khapangni takhuk tai bukhuk song belaino Tiprasani bisingo kha khamjaknai kok, hai khe ba bwkha dukhu nangjaknai kok. Sal brum brumno tabuk hinkhe Tiprasa bai Tiprasa walai bulai suklai abo hai wngmani kwbangmano chwng nugwi tongo, hai khe ba sal brum brumno wngwi tongo. Phiya ba omo hai khlaino kaisa Omorpur Buisakhi mela o chini Tiprasa bai Tiprasano, chwng kaisa bai kaisa dopha hwnlaiyawi, Tiprasa bai Tiprasano romphre laimani bo chwng nugwi tongo. Phiya ba aboni sai swkang bo kwbangmano Tiprasarok omo hai khlaiwi o wngtong jorao tongmung sitra bai khopjak, tongmung hamya bai khopjak, bulainani, borok buthar lainani, romphre lainani abo hai kwbangmano wngwi tongo. Phiya ba tini abo hai khlaino haino hai chini khoroksa takhuk norok nugwi mankha na, chini khoroksa takhukni sago belaino kotor patimung patiwi thangmani abo hai khlaino haino hai mampli kasai phaiphirukha. Tamni hinkhe sanani thangkhe Korbuk bwkhasteni kaisa Joliya Rojoni amchaini khoroksa chini takhuk oro sanani thangkhe Dalak Thalsorao kaisa buini nogo nokbar nawi tongjakmani. Tamni hinkhe belaino sanani thangkhe dukhu nangjaknai kok omo hai kokrok. Chwng bini khuktwino khna nailaino bini patimung, bini sago bomo hai khlaiwi je patimung patikha, tam khe ba bo tamni bagwi tini chini takhuk khoroksa abo bujaknani nangkha. Abono twi chwng tini norokni no phunuknani hwnwi ang tini haino hai ma phaiphijak, tamni hinkhe achugwi tongmanliya omo hai koktwma, omo hai kokrokno khnawi. Takhuk puilano nini sinimung kisa rwgra di. Ani bumung wngkha Chiranjit Tripura, ani kami wngkha Joliya Rojoni Para. Ba Takhuk swngnani muchungmani khe, chwng buini khuk khuk khnawi tongkha, chwng nugwibo tongkha. Tamni hinkhe tini hor kuthuk jorao nini doglam phiyogwi, nini doglam bokhogwi, nini doglam tanchigwi, tini nini sago butok khlaijakmani, nini sago tini omo hai khlaiwi chopropjakmani. Phiya ba abo puilani simi sanani thangkhe tamoni bagwi omo hai khlaiwi nini sago omo hai khlai tini chopropjaknani nangkha? Ba borok bo ano siniya, ang bo siniya. Borok phaikha horni ba kakha 9:40, 10ta o time o. Ba borok phaima pore ang sika. Borok saka doga khulukdi hinwi tin bar, tin char bar saka, tai saka, chuwak bo nwngjak. Hinkhe khulukha ang, khulukma pore ano sao brandi da tong. Borokno ang saka oro chuwak se phalya chwng. Borok khe sao ba phalo. Ang check khai khe manai tabuk tikhlai rwdi. Haikhe sao, hinkhe ang khe chong naikha, o borok ba kisa bejal borok. Borok nini swngma se sao, chwng o para nino Thalsora, chini para. Hinkhe Thalsora hinkhe ba norok bai khe siya, bo jaga o phal chuwak. Borok jolijakha, ang o kok sama pore borok jolijakha. Borok jolijakha hinkhe ba ang saka oro phalya, kaham khe bo saka ang oro phalya, norok nango hinkhe bo jodi ang jaga siyo. Ba ang nwngma to ang nwngya siyo. Hinkhe borok tarpore ano saka nwng borok, borok kotor da nwng, borok kotor da nwng, yang phaidi, chini box tongo. Lama o gari tongo thaisa, Alto, Alto. Hinkhe tai tongo, baire o borok tongo, gate baire o bo noksingo phaima khe saichungno phaio bo. Hinkhe ang bono tai kunu phano saliya, nwng nango chuwak, jodi nango hinkhe bo ang telangwi phunuknai o jaga o ang nugo. Borok nwngma ang nugo. Hinkhe gate close khaina thangkha ang, oro bo tongo borok. Ano tai sao, chini boss tongo, nwng bo bai malaidi kisa. Hinkhe tamo boss omo ba ang khe khwnama pore horo to, horo to ang bo chongkha, ba boss bolte chayani no boss tongnai, ba horo se hinkhe ba tamo boss omo thangkha hinkhe. Jaga phunuknai thangkha borokno, je jaga chuwak phal, o jaga phunuknai thangma se main road o nongkhorkha borok, tamoni khal, tamoni khal. Hinkhe ba ang saka, Ang le tamoni khalnai, norok se nango hinkhe ba chuwak, phaidi ta loge. Hinkhe borok phailiya, ta khaldi, ta khaldi. Ang nije nije chongkha, ba omo kisa borok chaya na, ba chaya no horo phaiwi nwng hai khe sakhe ba chaya no. Hinkhe lama bwskango o nok bai bwskangno oro nok tongo ba kaisa jankari ronai, oroni borok da borok ya da bo sini nai. Hai khe sochana thangma se tin bar doga tong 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 khaima se bo phaio, direct phaio. Twmani socha, twmani socha hinwi chirigo bo, chwng o parani borok se, o parani borok se chirigwi tongo bo pura 20 minute, 30 minute je o ghotna cholima chirigwi tongo bo. Koisa phaiya, khwdwi khwna, khwnama to khwnao boi, khwnama to khwnao hinwi sao. Buino bo ba khwnao hinwi sao hinkhe ba nwng direct nwng police no parani borok no jotono nwng khobor rwkhe to bo manjagwi se paikha jagao. Ang khe ba tongsi tongo, ang bachaliya, koisa bachaliya, ang ani problem no ang no solve khaisinai. Ba bo phaikha ba ang to siniya, ba kuno bo bo siniya, ang bo siniya, bo bo sao siniya, ang bo sao siniya. Hinkhe sochana naima se bo yak pilo ano. Hinkhe ang sojjo khaimaliya, bar bar sao bono, bai oro phaiya, oro phaiya, norok thangsidi, kunu problem kwrwi norok bai. Hinkhe ang saka borokno sama pore bo yak philo. Hinkhe ang bo philkha borokno, tin char bar yak philkha bo chirikha, o, o wngnai. Hinkhe tai gario borok tongo, bono ringkha, phaidi, phaidi hinwi. Acha, nini kok o kisa sa, sala sasuya do, manjomani se. Swkang nini nogo phaiwi, borok chuak sanpaikha. Sanpaikha. Chuak sanpaimani yagulo nwng kwrwi hinwi sawi rohorkha borokno. Rohorkha. Hwnkhe phiyaba haino hai tai khoroksa phaiwi, haino hai nono tei waisa chuak sanpai phikha, abo hai kok da? Borok chuak sanpai ano yak philkha bolte, borok yak philkha, yak philwi pai borok gari kawi. Nono bukha abo, abo hai ta? Ano bo bukha, ang bo dui tin bar bukha borokno. Acha, acha. Hinkhe ang to bujagwi tongliya, ba siniya borok se hinkhe ba, borok bo phaiya, ringwi bo phaiya, koisa phaiya, ekjon phano phaiya, gari sa thang paiya line o. Hinkhe ba. Emni bwswk time rogo wngna? O time bolte aswk hor thuya hwn 9:30, o time. 9:30, acha. 9:30, 9:40, o time. Hinkhe borok thangma pore next time o tai phaikha. Ang le chongya, borok phainai hinwi, ba borok to siniya, ba bo sahos bai borok aswk phaigalak o para o, ba Jamatia para ba Hoda bo tongo, Ong bo tongo, ba aswk phaigalak. Chongwi tongma se phaikha, tei waisa phaikha borok. Tei waisa phaima pore noksingo direct aphuru khe lock strong khaikha, ang duita lock rwkha. Duita lock rwma pore borok doga phiyokdi, doga phiyokdi hai khe sao, hinkhe ba ang chongkha o borok no Jamatia kok bai sao, Jamatia kok bai. Actually, a bunai, nono bunai rok tabuk Jamatia da na tamo, title hai khe ba tamo, sanani thangkhe Tiprasani bising phano kwbangma, tamni hinkhe Riyang, Jamatia, Tripura tongo, abo hai borok le khoroksa a bisingo bo hai khopjak. Borokni jat khe Bru, Riyang. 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 Ang borokno bo direct doga, doga khulukya ang, borok lathi rwkha, hapaikha, koroi nakha, swprakha. O mui songmani karai. Mui songmani karai bai nono bukha, bo jaga o le bukha. Ano buma khe bokhorok buo, ba tin bar buma pore ang phataro nongkhorkha. Borok bo phaiya, first time o se hai khe nwng borok koisa parani borok phaiya, hinkhe ba ang chongkha, o phataro nongkhorwi masanai parani borokno. Hinkhe phataro nongkhorma pore, bwskango thangwi kwlaikha ang. Oro, oro bo rwkha duibar, tai kharwi thangkha bwskango, tai kheto kwlaikha, oro bo bukha char pas bar. Hinkhe yak katima hai khe oro bo nangkha. Omo derakha bolte omo kisa use khaini problem. Hinkhe ang main road par khe thangkha, main road par khe thangma pore borok tai phaio. Ekjon phaima khe ekjon phaio, tai bono loge tongo tongna. Omo to saimaya horo, hai bono ani idea khe soijon to emne tongo. Acha, nono tabuk je chopropnai rok khorok dok hai khe bo soijona rok kanai tena? Soijon rok kanai. Borok biyang bwkhakni wngna, saui de man nwng le? Borok miya je ba salaimani, borokno rommani, omo khe borok sao Paharpur, Paharpur ni borok. Hai phano Paharpur ni ang Riyang no chaya to saya, ba ekjon bujiya wng mano, ba buini kok khwnawi ba chuwak nwngwi, Obo tabukni dini drugs chawi bahai khe buini kok khwnawi hai hai wngma o. Acha, nwng je samani abo sai thangra di nini kokno. Tarpore khe ang ano buma pore, buma pore khe ang tai thangkha main road par, main road par thangma pore tai para bisingo mo. Para bisingno ba para bising bolte para gana no oro thangwi tai kwlaikha ang. Tai kwlaima pore aphuru khe last khe bukha bo ano. Last khe bukha bolte koibar bukha omo to saimanliya, ang siliya, kunu phano siliya. Acha, actually a soijona borokno nono rifirigwi bui tongmani kok na? Soijon ya. Borok soijon phaio, phai phano borok naiwi tongo. Ba borok buri bono omo to saimanya ba bono ang bukhe bui de mano, borok bui bo mano. Haiphano bo buma khe bo saichung no bugo. Acha, saichung no. Yak philliya ang. Acha. Yak phil mano ang, phil khe bo dera nai. Ono bui ang philliya ba kaham hamya borni borok, chwng bo oro se bara tongo. Bo buini parao age parani borokno jankari rwnai, tarpore ba kok borokno bichar khainai. Ono chongwi tongo. Ta bo last khe bui ang mokol sa phiyok maliya. Ba bo chongkhano ang dere dera kha ba thwina de nai kha. Ba jaga ni se nwng kutul maliya, o jaga jaga rokorwi tong kha hinkhe ba yakung bo nang kha, yak bo nang kha, kholai bo nang kha. Tabuk to omo kakha tini bai khe 8-9 din. Tabuk to harai kha first time o khe nwng pura. Hinkhe patimung hinkhe khapangni takhuk tei bukhuk song swrai swrai kheno chwng yang khwnai mankha. Puila bono tamni hinkhe mungsaswk nasre laimung, mungsaswk kha khek laimung abo hai rokbo kwrwi. Tamni hinkhe horni sanani thangkhe 10ta, 9:30ta abo hai time o chuak sana phaitani se omo hai gothona wngwi thanglaimani kok. Phiyaba Tiprasani bisingo omo simiya. Tiprasani bisingo kwbangmano nukjago, Tiprasa bai Tiprasano tabuk nanglai tongmani. Sanani thangkha kaisa community wise bo hwnwi mano, belaino kha kheklai tongmani kok. Tamni hinkhe salbrum brumno romphre lainani, tamni hinkhe Tiprasa bai Tiprasa nasigwi manlaiya, drugs chalainani, bulainani abo hai wng tongmani. Phiyaba tini paithago chwng bini khuktwi bahai khwnai naiphirunai, tamni hinkhe wng paimani yagulo bono tamo khlai yakarwi kwlangkha eba bui tamo khlai bono aswk last khlai yakarwi kwlang thangmani kok. Takhuk, omo hai wng bai paimani yagulo nono bui na borok da nono bupai pai borok da kutulwi thangmani kok, na kamini lukurok phai borok ma kharwi thangmani kok? Borok last khe buma pore borokno thangkha kirijagwi, ba bo dera khana aswk ang chap kwlwi bukha bono, ba bo bachai bo manliya, mokol bo phiyok manliya, bo mokol phiyok man phano haiphano ang ani yapaino sena aswk ba ukti kwrwi kha, bachai se manliya kaham khe. Borok buma pore khar thangkha, last khe buma pore khar thangkha. O jagao ang 20 minute, 20 minute, 25 minute aswk jora tongkha ba ang rest to khaiya, bachai manliya, ba bachai mankha, kisa bachai mankha, ang thangkha bwskango. Bwskangni nogo thangwi ang sochakha, oro 10 minute, 15 minute kwtwi sochakha, tai tongkha o jagao. Tongma pore, bachai tongma pore koisa phaiya, oi, oi hinya par. Koisa phaiya, garisa phaiya, hinkhe oi bo hinya. Ang phaibaikha aste khe, baswk bokhorok bo kitingwi tongo, sai bo tongo, thwi bo thakya. Oroni thwi bo thakya, pura 2 din lagatar thwi bo thakya. Ang phaibaikha nogo. Kok aswk. Emni khe nwng omo hai to patimung to patiwi thangkha hai diba na? Hinkhe tabuk je nwng nok bara no hwnani nwng je tongmani jaga nini nogo hwnkha khe sabo sabo tongmani aphuru? Ani nogo khe ani bai no tong kaisa, tai koi kwrwi, bai kaisa, ang kaisa. Ani ama to nogo kwrwi, bo tok paio, phalo, o purun paio, ba oroni musuk paiwi, Omorpur dalangni musuk paiwi rohoro, Chokoleng Sora, Mondir Ghat, ayang rohoro. O dino bo nogo kwrwi, bo thangjak Chokoleng Mondir Ghat thangna bo, Mondir Ghat o. Hinkhe chwng nogo tongmani khe kwnwi tongo, ani bai bai ang. Acha, hwnkhe norok oro omo hai khlaiwi o kami hai khe bo nwng o jaga bara nawi tong phaimani le bisi bwswk rok kakhana? Oro chwng tong phaimani khe kakha 1 year kakha. 1 year. bisa romwi norok omo hai khlai, omo hai khlai tong phai kha na? Bono ang ani kok khe ba o parani borok ya omo. O parani borok to chwng 1 year or tongkha, chwng saimano baijak borok ba chwng bai tongmani, chwng bai cholimani, chwng saimano baijak borok. Borok naitukha miya, o borokno naitugwi ba karikha. Borok nije sakha ba chwng siniya o borokno. Chwng chini no chaya, chwng thangjakha, ba chwng hai hai borokni chaya, borok gosikha, borok pajon kao, pajon kama yagulo borok buma khe kaisa no bu, kaisa no bu borok. Nini bwkhaktwi nini tamo uansuk, aborok je phekjaknai manwi sana thangkhe, chuwak rok simi nwngya karwi boda, drugs chanai rok boda wngwi man? Omo to nwng wngwi mano bolte ba. Nini uansukma o, nwng bobo hai khlai uansuk abo hai? Ani uansukma to ba wng mano, ba nwng drugs chanai bo wng mano, hai phano jat jat limit nango, nwngna chana bo respect nango, ba nwng tabuk o jaga o nwngkha, tai oino jaga o thangwi o bail bai nwng cholima to chaya, bail bo change khaina nango, ba respect bo rwna nango. O kok ta. Acha, hinkhe tabuk to nini sago hinwi mano, tabuk nini nukhungo, sana thangkha nini nukhungni borok tongkha, nini nukhungni borok bo a jorao manjak khamu, hai diba? Phiya ba tini nini sago omo hai khlai choprop jakha. Sanani thangkhe, 99% chini Tiprasa tamo sikla, tamo sikli, tamo chwla, tamo bwrwi. 99% no kwbangma aguli thango, sanani thangkhe, Rajakhor agulini simi phaikha hwnkhe kwbangma jaga jaga thai thaino chini Tiprasa rok rwng swrwnglaio, kwbangma rwng swrwngwi tongo. Sanani thangkhe, 99% no nok bara hai khe ba buini nogo bara nawi tongwi pori laijago. Phiya ba borok bo omo hai norokno bo kaisa sanani muchungo chini khoroksa takhuk tini omo hai chini Tiprasa jagao no chini Tiprasa bai chopropjak kha. Phiya ba kwbangma, se kwbangma nugo, buini dophani borok bai chini Tiprasa sikli rok bo haino omo hai nogo habwi chopropjakmani to sanani thangkhe salbrum brumno wngwi tongo. Chwng sawi manlaiyani bagwi se salbrum brumno omo hai wngwi tongo. Hinkhe tini norokno sanani muchungo, chini Mukumu TV ni bwkhaktwi ang sak baithang ang norokno sanani muchungo omo hai belaino siyan tongnani bagwi hor dibor hor kuthuk rogo norok doga phiyok yawi tongwi mankhe, borok jesa phano norokno sosa paithwng, doga phiyok yawi tong mankha norok belaino chanai, tamni hinkhe norok belaino hamnai. A takhuk, nini bwkhaktwi bo haino nwng hasteni chini Tiprasa lukurok kwbangma rwng swrwngwi tongo, poriwi tongnai tongo, kwbangma jaga jagano nok bara nawi nwng hai kheno. Khe nwng borokno nini bwkhaktwi nwngle tini omo hai khlaiwi chopropjak kha ba nini bwkhaktwi kok kwcharmung rokle tamo tong? Ani kok khe omo ya do ba doga phiyok yawi to tongnai ba koijon borok tongnai, koijon ba koijon ni bagwi o gotna gotenai ba sina bo nangkha ba je jagao tong ba joto borok rom khe to nwng jukti tong khe to phai maya. Oino ni sas bai nwng bahai khe buini parao phai hai khe khainai. Borok no bo kirima tongo. Nwng bo thang maya, buini parao nwng hai thang maya, ang bo thang maya. Hinkhe omo hai khe nwng doga khai to borok bo tong maya sara jibon hai khe nogo nwng ba bui phatar nongkhorna bo nangnai, kam nangnai bo nongkhornai. Hinkhe omo hai borok no ba phwrwngna nango, bujina nango. Bobo omo hai borok bo borok se, bono bo nwng giyan se change khaina nango. Bono nwng joto borok phwrwng khe miliwi bo hai khe khaiya. Nwng borok kaham no bo chaya khaima o, chaya no bo kaham khaima o. Nwng saichung borok to khaimaya. Saichung borok to khaimaya. Nwng saichung borok no nwng chaya buddhi rw khe bo chaya no khainai. Nwng kaham buddhi rw khe ba haiya haiya hinkhe nwng bo kaham no sanai. Omo khe buini chongmani ba nijeni saichung chongmani bagwi nwng ongya, nwng kaham khe tongphano bui khainai hinkhe khaimano. Ani kok khe aswk se. Chini takhuk, chopropjaknai chini takhuk Chiranjit Tripura ni khuktwi khnawi mankhana tabuk thansani jora. Hai diba na? Tabuk thansani jora tamni hinkhe chwng chini Tiprasani bisingo phwrwnglaimung, swrwnglaimung chwng belaino nango. Chini takhuk Chiranjit Tripura sai khna rwkha, khoroksa borok hamya wngwi tongkha, chwng bono phwrwngnani, chwng bono omo twi samung ta khlai di, omo twi samung khlai khe hamya hwnwi chwng bono phwrwngnani se nango. Tamni hinkhe chwng jeswk phano sak sakno siwo rwngo hwnwi uansugwi tongdi, phiyaba nini simani rwngmani no chwng buino phwrwngnani nango, je sai manya, je phekjaknai manwi chai tongnai, chwng bono pal baksa khlaino chwng bono kasunani nangnai. Tamni hinkhe tini bo nini bwsa tini chawi tongo, soni nini bwsa chawi thangwi mano. Abo hai wngwi mano, phiyaba tini sanani thangkhe chini takhuk Chiranjit Tripura tamni bagwi chopropjak. Sanani thangkhe hordi boro, abo sanani thangkhe drugs chanai phano wngwi mano. Aboni bagwi to aswk hordi boro phaiwi tini chuak san paikha. Chuak san paimani yagulo tini chini takhuk Chiranjit Tripura sai khna rwkha, bini nukhungo chuak kwrwi ba eba nwngjaknai manwi kwrwi. Aboni bagwi norok oyo jaga thangwi naikhe belaino chanai. Abo se kok bai tini bo chopropjakna nangkha. He diba na? Chuak kwrwi hinwi samani kok bai simi bo tini chopropjakna nangkha. Hwnkhe phiyaba tini nwngjakya, chajakya borok hwnkha hinkhe omtwi kok sajakma bai thamchi tulungsa kaui bono chopropna nangkhamo, bini nogo kwrwi hinkhe buini nogo thangwi naikhamo. Tini o samung sitra khlai tongmani bagwino omo hai khlai bo tini chopropjakha. Tini bo simi chopropjak glak. Tini phainai salo saboni jaga, saboni oro thangwi chopropwijak, abo bo keboni sawi man glak. Aboni bagwi Tiprasarok swrwnglaimung nango, Tiprasarok kaisa bai kaisa phwrwngmung nango, Tiprasarok thansa wngnani jora nango. Yapri baksa khlaiwi senani jora nango. Aboni bagwi tini o koktwmarokno khwnawi Mukumu TV tong manliya, chok chok achugwi tini o koktwmarokno khwnawi chini takhuk Chiranjit Tripura bo jaga tong, bono chwng naitugwi ma phaikha. Aboni bagwi ang norokno haino hai puilani simi paithak jora nai tongdi, ang norokno omono twiwi ang bwswk jora teibo chaitugwi phunukban, phunugwi nainani chaitugwi khapangni takhuk tei bukhuk song. Takhuk nono belaino hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, omo swk jorano wngsitwng, norok haino hai puilani simi paithak jora kwrwngwi nai tongdi, Mukumu TV.